sa ga o sa mamarratwa metsotsong e lesomehlano fela go ikela go area lesome a re kwile ka dithekišo tša tlou tša baroka gomme ge e le ga jwale moroka ka sebele professor Moremi e le go ngaka ya borena ya setšo go tšwa ga matlala a Ramošebo kgauswi le letamo ka kapa e le go ngaka yeo e tsebegago kapa e tumile go kudu mafaseng a kgole le kgauswi o gona ka fa ntle le go tamiše motheletše kgole le kgauswi mo a ka bego a re theleditša le gona professor malome ka kapa a ke go tamiše a ke tamiše ka mafateng a matelele ke dumediša magoši a borena ke dumediša bokgošigadi ke dumediša baruti ba porofeta di-archbishop bo mmamoruti a ke dumediša mangaka a borena ka moka a setšo ka go fapana ga bona ka bogolo ka go latelana ke dumediše bo magolo bo mathosana ga borena ke dumediše ba dikereke ka moka ke dumediše baoki ka go fapana batho ka go šoma mešomo ya go fapana le baetapele ka go latelana setšhaba ka moka ke re dumelang mmogo le bao ba theeleditše mmutse community radio station mmogo le ba ka kua mafaratlhatlheng ke re thobela ke a le tamiša kgole le kgauswi mo le lego gona dumelang bana bešo hlogo poledišano le kgonošiwe ke taba ditaola malome ka kapa taba ya ditaola prof ke a e bona e re bohlokwa ba go hlatswa ditaola ya segolo thata ko gore baswa ba ga borena ba swanetše go tseba gore se re bolelago ka sona ba re go ke taola ke eng mara ke na le nneta gore bošegong ba lekgono bontši ba bona ba tlo ithuta tše dintšhi kudu go tšwa lenanegong le mabapi le tabeng ya go ahlahla taba ya ditaola ya re a leboga prof a gona molato nke ke no re pele mohlomongwe re tsena dipotšišong tša rena prof nke ke dire ka tsela ya a ke re di bona šedi le kgono pitša ya kgabakgaba gomme ka gare ga yona re inolla sehlogo poledišano sa bohlokwa bja go hlatswa ditaola taba ye e swere kgoro tše ntši mo ditaola tša batswadi le tša bakgalabe le bakgekolo di dutšeng ka morago ga go hlokofala e le dingaka ka gare a ga kgakanego yewe bangwe ba no di tlogetše gomme di ba hlolla mathata mo e lego gore ge ba ka kereya hlahlo ba di hlatswa ba ka bona mahlatse a tlala kgorong tša bo bona re na le professor Moremi le kgono e lego matwetwe kapa ke re mahlo a di bona ka mo lehlakoreng la tša bongaka yena o tlo re nabišetša yona gabotse ya phatlalla le dikgoro tša go fapafapana gomme tharollo ya tliša mathabo dikgorong bja tsebe o se phonwe ke thuto ye e tloga e le bohlokwa mo le ka bonang le imologile ka gare ga kgatlampa ya dipotšišo tša go hloka dikarabo professor Shaw ka gare ga tsebe ya gago potšišo ya letšatši yeo nna ke le go ka kapa mohlomongwe nka bago le yona na go ne ditaola tšeo mongwe wa tšona a ithobaletšego ka gae na le tša mogala go 0648582771 goba ge e le ga jwale e no tšo o rometše voice note o re hlalosetše ka ditaola tšeo di le gona ka gae tšeo e le gore mongwe wa tšona o ithobaletše gomme lekgakanong e kgolokudu ya gore na le ka dihlatswa jwang kapa le ka bereka jwang ka tšona e namele prof ya malome ka kapa ga re bolela ka ditaola batho ba swanetše go tseba gore re bolela ka marapo a diphoofolo ao a hlamilego ke botatemogolo wa rena bangwe ba hweditše a le gona bangwe ka taba ya marapo ao ba feleletša e le gore ba jwa ge re bolela ka taola re bolela ka lerapo la phoofolo tšeo e lego gore di kgethilwe gore di ka kgona go hlama selo se re se bitšago gore ke taola ga se phoofolo efe kapa efe yeo e nago le maswanedi a gore maotong a yona a morago
go ka tswa lerapo le le bitswa go taola ke diphoofolo fela tse di kgethilweng tseo e le go gore maotong a morago mo go tsona re kgona go ntšha dipheko ra kgona go hlama ditaola ka tsona ke diphoofolo tse dintša go swana le bokhudu tseo e le go gore mo go tsona re kgona go hlama tseo re di bitša gore ke ditaola dithakadu ke diphoofolo ka go fapana-fapana ke tše dintšhi malome ka kapa ya nke re lebelele go hlatswiwa ga ditaola go hlatswiwa ga ditaola ke go dira eng ge re bolela ka go hlatswa ga ditaola re bolela ka gore ge motho ka gare ga lapa o e le go ngaka ge go ka ba le lehu le ge le sa ame ngaka le ge go se go robala yona ngaka yeo ka gae motse woo wa ka moo go nago le ditaola re o bitša gore o wetle ke leswiswi re nyaka pudi go ya ka mohu ka mokgwa e leng gore o hlokofetše ge e le gore go robetše monna re nyaka pudi ya monna ge go robetše mosadi re nyaka pudi ya mosadi mo go pudi eo go ba le tšeo re di tšeago tša go swana le mošwang o hlakaneng le madi a pudi eo le ditaelo tše di rileng ke bolela ka dihlare tše di hlakantšhwang gomme ra tšea dipheko tšela ra di hlatswa ra boa ra foka motse rene go bolela ka go hlatswa ditaola tša ngaka ye robetšeng go fapana ka gore ngaka yeo e be e bereka batho ka mokgwa wa mohuta mang goba o be a na le setšhaba se se kakang go na le bao e le go gore motho o kgona go tseba gore o be a bereka batho e le motho o mogolo mo setšhabeng ge re hlatswa pheko tša gage re nyaka pudi re tšea pudi ra hlatswa dipheko tša gage ge e le monna ra tšea ra reka pudi ya phoko ye e sa felletšeng ke bolela ka gore ye senkeng e šaitšiwa and then ra e tšea ra tšea mošwang go ya le ka mokgwa ke bolela le madi le ditlokwana tše dingwe mo puding ra hlakantšha le dihlare tša setšo tšeo di nang le malokela a gore di tseba go hlatswa go tloša leswiswi ka gare ga mokotla wa ditaola o e le go gore mong wa ona o robetše ra hlatswa ditaola tšela morago ga go hlatswa ditaola tšela ra ba go anya ge e le gore motho be e le o mogolo go swana le nna ke re mohlang modimo wa nkgopola ga e ba tlo reka kgomo ya go hlapiša bona ba boa ba reka le pudi ya go hlatswa ditaola lebaka ke gore malome ka kapa motse o neng le ditaola ge batho ba sa ka sekwešiše nto re bitšang gore go hlatswa kore go hlatswa ditaola ka boripana re bitša gore ke go imolla motse o dipheko di leng ka gare ga ona le go imolla bana ba ba dutšeng ka mogare ga lapa le because dipheko ge motho a fetša go robala di swara ntho re bitšang gore ke boa mo morithi ya mohu o a ketima o tšhela tšhilafalo ka gare ga tšona go a kgonagala gore ditaola di hlatswiwe mongwe wa tsona a sa phela go a kgonagala gore ditaola di hlatswiwe mongwe wa tsona a sa phela why ke re go a kgonagala ge o bereka ka batho ba bantši ka mehla le ka matšatši a ke re o bereka go swana le nna o swanetše o tsebe gore dipheko tša gago wa di hlatswa maybe 3 months nngwe le nngwe o ka no se di hlatswe ka pudi wa di hlatswa ka dihlare fela mara santse o di hlatswe ka lebaka la gore ke moya e mentši ye tsenang ka gare ga ditaola tše o swanetše o di hlatswe gore di phele di hlwekile di le gabotse gobane motho o mongwe le mongwe a tlang diphekong o a huetša motho o mongwe le mongwe a tlang diphekong o a huetša ka kua gare ga pheko tšela go fetša go e ba le memoya e mentši dipheko tšela di thoma go imelwa jwale re ya di hlatswa re di thome mathomong di be gabotse gore le go phekola motho o se ka kry-a wena o le ngaka goba o le mmoni and then di thoma gore di go riang go go robadiša le go go lapiša re ya di hlatswa and then di a boela di a ba gabotse di a kgona go thuša batho o kgona go hlatswa mongwe wa tsona a sa phela a re bolele ka ditaola tša motho o a phelago le o a hlokofetšego na di hlatswiwa ka mokgwa wa go swana a di hlatswiwe ka mokgwa wa go swana motho a robetšeng dipheko tša gage ge re di hlatswa mola re feditše ka dipoloko ka moka re ya go bitšana re le bana ka moka ra tšea dipheko ra di bea mo lapeng ra nyaka pudi
ba leloko ba le gona ra di hlatswa ka moka ba leloko ba le gona ba tseba gore dipheko di hlatswitse gomme ge di fetša re di file mokete o di beile tša ge motho a phela mong ka boyena o te hlatswa tša dipheko tša gage ntle le go bitša family o no tšea pheko tša gage a na noši a te hlatswa tša tšona e fela tša wo e le go gore o šitša robetše ke mola di ya mang leloko gore di tle di hlatswiwe mang le mang a bona gore dipheko ke tšela di hlatswitše ene ke nnete di ile go fetša go hlatswa di a phuthiwa di a beiwa gabotse prof go ne le ngaka tšeo di filwego mpho ya go hlatswa ditaola goba ngaka efe kapa efe e ka di hlatswa go na le ngaka tše di kgethilweng go hlatswa dipheko kudu re bolala ka tabeng ya magoro go na le ngaka tše di filwego maatla a gore tšona ka bo tšona di tlhatso tše pheko tša bona o kry-a ba sena le kore nnawe ya bona e sa ba dumelele gore ba ka go hlatswa dipheko tša kgoro goba dipheko tša mošate goba dipheko tše e leng gore ke reng kore dingaka re a fapana re bereka go ya ka magomo ya a ke re maybe go ne le ngaka tše e leng gore di kgona go hlatswa pheko tša bona ba noši ba palle ko go hlatswa dipheko tša kgoro tše dingwe re bereka ka go fapana go a kwagala prof go a kwagala motho a ka tseba jwang goba a kwa ka eng gore ditaola di swanetše di hlatswiwe ka gae ditaola ge di swanetše go hlatswiwa ka gae malome ka kapa ga kgwedi tše e leng gore ke tše 80 ge re šetše re bolokile motho o e lego gore be e le ngaka ka gare ga lapa morago ga ge e le gore šetše re ile dikapolo ka moka re a tseba sa mathomo gore santše dipheko tša gage di hlatswiwe ge dipheko tša gage di ka se hlatswiwe re tlo ba le makhu a mantši bana ba tlo senyagela ke mebereko bana ba tlo tsena ka gare ga dikoloto bana ba tlo lwa le balekani ba bona bana ba tlo senyagela ke dimpho tša bona re tlo bona ka dintwa tše dintšhi kgorong tša go gana go fela re baka dilo tše di sa reng selo e tlo ba ditšhupetšo tša go bontšha gore mo go na le dipheko tše di santšeng di hlatswiwe bangwe ba tlo re ba maketa ga ba tlo hirwa ka lebaka la gore ba tla re ge ba maketa ba tla be ba sepela le leswiswi la dipheko godimo ga mmele wa bona re ka tseba jwang gore mmereko wa go hlatswa ditaola tše tša ka mogae o phethegile gabotse dipheko ga di fetša go hlatswiwa malome ka kapa batho ba ka tseba jwang gore dipheko di hlatsogile di eme gabotse sa mathomo ke nyaka go lemoša batho se sengwe ge re fetša go hlatswa ditaola ke rata go lemoša batho re le bona santše ba hlape and then go fetša o ka boela go mongaka wa ya go nyaka go tseba gore a na tsela yela ya go hlapa ke sepedišitšwa gabotse na o ka ya go ngaka ye hlatswitšeng dipheko o ka ya go ngaka ye nngwe ge e le gore ga a ne mona o tlo go botša are ngwanaka le sepedišitše dilo gabotse ene ge e le gore go ne le mo go thitšegileng o tlo le botša re no dilo di sepetše gabotse e fela a re lokišeng sa gore le sa gore le sa gore mara go hlatswa ga ditaola gantši modimo o kgona go tla ka boyena a tle go mongwe wa kgoro a re ngwanaka ke lebogile lehlatswitše ditaola tšaka ke tlo lefa dimpho ka nako ye nngwe re bona ka morago ga go hlatswa ditaola re thoma go ba le manyalo a mantši ka nako nngwe re thoma go ba le dikoloi tše dintšhi ka nako ye nngwe re thoma kore bophelo bo thoma go fetoga le meyago ka gae kgona go ba gona go bontšha gore go na le se sengwe se e leng gore se be se re swere se re ganetšang go tšwela pele then re kgona go bona le masea thoma go ata kore bophelo bo e leng gore bo bophela o goga boima selo se e leng gore bo kgona go se kry-ela boimeng o tlo thoma go bona o kgona go se kry-a ga bonolo prof ditaola e no ba ditaola na bohlokwa bja go di hlatswa ke bofe bohlokwa ba go hlatswa dipheko ke gore bana ba bangwe ba e lego gore ba tlo swara ke modimo wo e lego gore re hlatswa dipheko tša gage ba se ka tla ba tšea dipheko tša leswiswi ba di berekiša gobane ba ya go thoma ba rieng ba di direle leswiswi ka bobona
papalle go tswela pele le go bolela le medimo ya ga bo bona ge o ka se hlatswe dipheko tse gona gore gore bao mogala bo a tlo ba swarang go ba ko a tlo ba swarang ba ya go tšea bongaka bo boleng ka gare ga leswiswi ba tlo ya thosong ba re ge ba fihla thosong ba ya ba bona ba makala ba fihla thosong ba sa tlo ba sa bona selo modimo ba fulugile ba tšhala ka leswiswi lebaka bogolo e le tabeng ya gore le ya thosa le thosa godimo ga leswiswi le e leng gore ga la lehlapa go ba ga la hlapela ditaola tša go hlatswa ditaola ke go imolla gore le go sasa ge ngwana a bontšhwa gore o swanetše go topa e tee ya ditaola ka gare ga mokotlao e be e le gore o topa ditaola tše e le gore di mo leseding re a leboga prof wa tseba ditlhaloso tša lena mongaka di tloga di tlala seatla ebile di a kwagala ka gare ga tsebe tša motho na ditaola di hlatswetšwa kae mohlomongwe ka gae nokeng thabeng goba eno ba kgetho ya motho gore na yena o nyaka gore tša gabo di hlatswetšwe mo kae dipheko malome kapa ka molao di hlatswetšwa ka gae ka lapeng leo e lego gore re ya go ke gore lapa leo e lego gore di dula ka gona ka molao re santse re di hlatswetše ka moo ditaola se gantši re di iša nokeng re o di hlatswa lebaka ke gore ditaola ga di swane le seaparo sa kereke di fapana go hlatswiwa ga gona go a fapana ke diaparo tšeo e lego gore motho o bina ka tsona tše e leng gore o ka go di hlatswa nokeng mara ge e le ditaola o swanetše go di hlatswa ka gae e ka ba legae leo e lego gore motho o robaletše ka go lona ke lefelo la maleba o ka tšee dipheko wa re wa go di hlatswa thabeng o ka se tšee dipheko wa re wa go di hlatswa legageng o ka se tšee dipheko wa re wa go di hlatswa nokeng ya moela o ka se tšee dipheko wa re wa go di hlatswa phororong phororong re hlatswa diaparo tša motho wo e lego gore be e le ngaka a bina ke tsona re di tšeang re di išang kowe re yang go di hlatswa gore di boe di hlokile di le gabotse mara ge e le taola mme re gona ko go hlatswetša ka gae e felele ka gae na ka morago ga ge ditaola tše di hlatswitšwe di ya kae kapa di beiwa kae taola ge e fetša go hlatswiwa malome ka kapa e ne le tshepedišo ya gona ya semoya tshepedišo ya gona ya semoya ši ditaola di a laelwa mara molao wa ditaola o re ditaola ge di fetša go hlatswa ge e le gore o be o le ngaka o na le basadi ba babedi ditaola di swanetše go ya go dula lapeng la mosadi o mogolo ge e le gore tata gore na o be a sepetše a tlogile ka gae a dula mo gongwe gara mogolo ba dula gara ngwane ditaola di swanetše go boa di tle di dule ka lapeng la tate ge e le gore tata gore na ba a sene motse gona gore ditaola di tla dula ka lapeng la gabo ditaola tša ka gae di ka se tloge ka gae di a ya go dula bogadi ba sesiarena ditaola tša rena di ka se tlogema di a ya go dula ga gabo mma go rena ga go kgonagale molao wa ditaola o re ditaola di swanetše go dula ka lapeng la mong wa lona re o swana le nna ga kere a ke ne motse ko wa tate taola tša ka gore re di santše di dule ka lapeng la ka gae ke ne basadi ba babedi ditaola gore re ka lapeng la mosadi o monnyane di ka sebe gona unless mosadi o monnyane yena a ba ngaka a ba le ditaola tša gage mara ge ngwana wa ka wa mosadi o monnyane a swere ke badimo a go pale gore a ye go topa pheko
ya papa gage ka lapeng la mmamogolo wa gage ndane ete ya ditaola e tla tla e dula ka mo e tsoša mokotla ka gare ga lapa la mmane e le ge ngwana a swere ke di anyaka dipheko tša mang tša tatemogolo wa ge mara nna nka se sware ngwanaka motho e leng gore nka tla ka moswara mo gongwe ke ngwana wa ngwanaka ko e le go gore nka tla ka bua ka mofa bongaka a tla a swara ditaola a ya go topa pheko ete ga kokwaga ga mmamogolo ntane ke mo e leng gore o di kry-a so bontši ba metse bontši ba dikgoro dilo tša bona di a senyega malome ka kapa ba sane selo mahlatse a sepetse ka lebaka la gore ba šaeditše bodulo ba dipheko ga di dule plekeng e leng gore di dutše go yone ande ke nyaka go lemoša batho se sengwe lefelo leo e le gore dipheko di dula ka go lona bana ba kgoro ba ka moo ba swanetše go aga ntlo ya mo go dula go dipheko gobane tulo ya mo go dutše go dipheko e swanetše go phela e hlwekile dipheko ga di dule ka gare ga kamora ye e le go gore o ka ba monna o nyetše o ne le mosadi and then lefela le ba le thaloko ya lena ya ka moo lefelo la dipheko ga le dumelele gore di dule ka moo ke mo ba reng dipheko nako ngwe bontši ba batho ga ba etšwa ba re tatemogolo wa lena re aganye ntlo ya majwang ba botšišo re agala mang ka gore tatemogolo wa rena o sepedi o a tseba gore dipheko tša ka ke nyaka di dule ka mo di phele di hlwekile ka nako ngwe malome ka kapa ke nyaka go lemoša batho se sengwe gore ntlo yela ya majwang ka boyona ke koko gore like go fa counseling o kgone gore go ne le mathata o go ya o dule ka mola o no re ka khoswana boroko robale go bele se sengwe se o se bonang se se botse sa go isha pele so ditaola malome ka kapa ka boripana di dula mo mohuile go gore o sepetša dula gona ene ba ba hlatswang dipheko nokeng ka nako ngwe batho ba bona dipheko di hlatswa nokeng go ya ka taelo a kere modimo wa ga go kgona go botša re no ngwana ka wena ke nyaka o mphethele taelo ye e rileng ya ka gore le modimo le yena ba sepela jwa mara kudu thata tšeo di nyaka mpudi ya kgoro kantši re di hlatswa ka gae prof nke re ge re tswalela dipotšišo tše nna le wena re di tswalele ka bokotsi bja ditaola tšeo e lego gore ga di a hlatswiwa di ka kgona go thibela ba leloko kapa ba kgoro mahlatse sa mathomo malome ka kapa ke nyaka go lemoša bathialetši babogedi kua gae se sengwe se se taola e swana le mmotoro ko re taola e swana le thoto ya mohudi ya bakwa one taola malome ka kapa solanka le sa dihlatswe di tlo lwesha di tlo le dia gore le se la kwana di tlo dia gore bana ba ka gae ba no berekela go tsamaya di tlo dia gore bana ba ka gae go se ka ba le ntwe telo ka mo go bona le lena le batswadi le tlo re le bolela le bana ba lena la makala bana ba lena ba sa lekwe ebile ba le melela meno gore ngwana a go tlalla ke pelo le motswadi ya gagwe a be a nyake go swara ka matsogo ga se yena ke modimo mongwe wa ditaola tšo o ke yena a lwang a re ntlhatswa ditaola tšaka ke tlo fa mohlala o lebelele difamily tše dintšhi tša batho ba ba tshumileng ditaola ga ba ne khutšo bana ba dikgoro tšeo ba sokola taola di tshumile ke motho tee mara o hloletše kgoro ka moka bothata o ebileditše malwetše o ebileditše mathata lebaka ke gore ntho re ebitšang gore ke taola re kry-ile le gona ke nneo ene kua moragong ditaola e be e le pheko tše thata tša go tsoša magoro le go godiša kgoro so ke tlo go lemoša ka batho ba di tshumileng ba di
lahletseng ka gare ga metsi dilo tša bona ga di loke bangwe ba lahletswe dipheko ka gare ga ntlo tša botshwela mare dilo tša bona no ba maswiswi ga go ne nto e lokang mo kgorong eo ge ba re ba emaema batho ba no re ba ne thokolosi tša go gana go fela ka gare ga dipheko go na le ntho re bitša re ke thokolosi e lahlilwe e lahletswe ka gare ga leswiswi monga ona wa inyaka ka sa ikry o tla go lena o le apeša leswiswi le leng gore le gona bana ba wa ka dikoloi go ba le tshologo ya madi gantšhi ditseleng ke lebaka la ditaola tša botatemogolo wa bona tše ba di lahlileng tše ba di lahletseng ka gare ga metsi o kore motho ka nako ngwa go botsa re nna ke palela ke go feta mo go ne le metsi gona ka re ka nyakišiša gabotse ra boela morago re o kry-a gore go na le se sengwe sa phoso se se riagetseng se riileng ke botatemogolwana ba latlhetse dipheko ka mola ge ngwana a santse a tshela tatemogolage wa mothibela o mo itaiša letswana that's why re re batho ba mohuto ga re dumele ba reila koloi go fitlhelela re ba nyakišišetša gore gabotse taba ye go senyegile kae and then ge re fetša go kry-a gore ke dipheko tše di latlhetse nokeng ya kae re tšea ngwana re ya kua re ya go mo rapelela re ya go mmolelela le bagabo gore tatemogolo hoo medimo ya metsi pheko tše di leng ka mo hoo emampele ra reka dipheko ra di hlama modimo ola pelo wa gage ya thoma go loka moya wa gage wa thoma wa gahlana le bagabo a thoma go ba le lethabo a thoma go bua a ba lengeloi a tla ka tše di botse godimo ga bana a se tlhoa sa batlela ka bogana so dipheko tša go se tlhatswimo re to go golela magala godimo ga tlhogo ka gore nto re santseng re lebelele ke gore solanka re sa hlatswe dipheko gore gona batho ba bošego re ba fa tumelelo ya gore ba ka tšea pheko tše tša tatemogolo a rena ge re robetse ba re phekola ka tšone prof dikgoro tše dintšhi tšeo mohlomongwe e leng gore nna mohlomongwe ke le ka kapa ge ntše ke tsamaya mo bathong o tla kwa ba re ditaola tša tatemogolo kapa tša batswadi mang sala di tšea di beile ga gage o kry-a le morwedi ore le morwa ditaola tše jalo tše di timetšeng goba motho a di utswitše ka mo lapeng la gabo kapa ka lapeng la abutage kapa ka lapeng la seseage a di swereng lapeng la gage mo e leng gore ditaola tše mohlomong ga di a swana go ba gona bokotsi bo bo ka di ka bohlolago ka moe lapeng leo kapa mo molokong ke bofe bokotsi ke bo bogolo sa mathomo ditaola di hlola lehu ge di se di a dula lefelo le le gore le hlwekile badimo ba ka moo ba e tla ba di kry-a ba sa di kry-e di hlola lehu one and-e dipheko di hlola hlalo and-e dipheko di hlola matshwenyego godimo ga bana malome ka kapa nto ba reng ke pheko a se ntwa go bapala kore wa bona ge motho a nyaka a ke re maybe go o dumetse tumelong ye e rileng ye e gananang le ditaola o seke wa be wa tsogale ka letšatši le le tee la mohlolo wa re o tšea dipheko wa di tshuma motho wa go tshumišang dipheko ga a tloga mo wa go tsošetša tatemogolo wage mohlang ba re yena tatemogolo wage o nyaka dipheko dilo tša gage di senyega mohlang a tlogela tumelo ye a tlo le bitša go swana le ge e be a le kgobokantšhitše a re tumelo ye ke dumela mo go yona a re dumeleng ka mona o tlo no tloga ga botsena a nnoši lelapa la gage a ya go lokiša tša tatemogolo wage di a tsoga di a ba gabotse lena tša tatemogolo wa lena di swele lena tša tatemogolo wa lena di lahletswe ka gare ga noka lena tša tatemogolo wa lena di lahletswe ka gare ga dintlo tša botshwela mare lena tša tatemogolo wa lena di lahlilwe a di sa le gona so nto e ba reng ke taola malome ka kapa e lošitše dikgoro re na le bothata ba gore bana ga bua le batho sa ka bontši lebaka ge re nyaka re nyakolla o kry-a gore ngwana o ba a swanetše gore a no ya go nyaka taola e tee ya tatemogolo wage a ithute bongaka tšhupe bo bo sa reng selo 3 months godimo ga mengwaga ye modimo a mo file go yona a re maybe modimo mo file mengwaga ye 100 ye santšeng a e phele only 3 months e ka tšhentšha bophelo ba gage or 6 months ore ngwaga o ka tšhentšha bophelo ba gage o mo tee gare ga mengwaga ge o ka moo so re ba le bothata godimo ga tabeng ya ditaola taba e taola ka malapeng di gona re bolela so batho ba ka gare ga dikereke marama ditaola ga bo bona di gona
bao ba ileng ba le bohlale ba ile ba no tšea ditaola tša tatemogolo wa bona ba di hlatswa ba di beya lefilong le le hlwekileng ba bua ba tekela kerekeng ba tsenela kereke le le kgono ga gone molato godimo ga maphelo a bona lebaka keng a sanka ba shaetša badimo ba ga bo bona le badimo a ba kgone go ka ba shaetša gona le gore ba ba shaetše kampane ba ba latelele tumelong ye ba leng mo go yona ba fe ba porofeta gore ba ba fe ditaelo dilo tša bona di loke di sepele ga botse so bothata ke ge e le gore wena o ganelela tumelong ye rile mara o phetha o sepela godimo ga leswiswi o ka se phethe taelo godimo ga tatemogolo wago o e leng gore go tšhela leswiswi le kwa gala prof ya kore malome ka kapa o ka phetha taelo ka mokgwa o ratang mara ge leswiswi le go aparetse ga go ne ntse e tlolokang nna kua gae ke gopola ka 2015 re hlatswitše dipheko tša koko sebelega papa mokgekolo e leng gore o ile re ga a robala nna ke be ke nengwa go motee ke belego re gogile o ima from 1992 go ya kua go fihla bo 2015 re goga o ima ke botša batho ka nna sale ke hlatswitše dipheko tša koko ra be ra tšea dipheko tša koko tše di beng di dula ka gae di swere ke morwage o mogolo e le go tate ra di tšea ra di iša ga gabo papa ga rangwane ra hlatswa dipheko mowe ra hlaba pudi mo batho ba tla ba bona se se riwang ke na le nnete se ke se bolelang ba ga matlala ba etse taba e ke e bolelang ka nyaka dikobo ka go leboga kua gae ka leboga ka lo tša ka ke mo di ile di a thoma di a lokologa di a ba ga botse ka thoma go lemoga gore alright mo re be re phela ka gare ga leswiswi la mokgekolo go ne badimo ba ba malome ka kapa ga ba bolele le wena ba go bontšha ka dika gore dilo di a senyega o bona ka gore go kgwatha mo go a senyega go kgwatha mo go a senyega gore ke lokiša mo go a kana o kgona go bona gore ai man mo go ne ntongwa a espele ga bose bothata ko gore re le baswa a re dithute go šala dilo morago and then a re dithute go dia dinyakišišo and ka nako ye nngwe ga re ria dinyakišišo batho ba bagolo ka ge ba gotse ka taba ye ba e bitsang sephiri a ba nna pe ba phuruluga gore re botša ditaba tše go tšwela pele gore bana ba ka mo a re sepeleleng ka tsela e le tlo bona re tlo loka wa bona kereke re gotse ka gare ga yona rena ka gae nna ke le so ke ntšhitše ke batho ba kereke ka ntlong ke sa le lesea kereke apostolo e ntšha ka ntlong mara go ile go a fihla nako gore bale ke santše ke bua le mola morago go eng go dipheko tšela tša koko tše di sentšeng dilo tše dintšhi mo family then ka thoma ka di hlatswa so batho ba swanetše go tseba ba ba nang le dipheko ga ga bo bona gore pheko tšela solang ka di dutše di ne le mengwaga ba sa di hlatswe a go ne nto bona e tlolokang alright a ba hlatswe dipheko ka lebaka la ge bona ba le tumelong ye e rileng ba ye go te hlapela nokeng ba hlape leswiswi la tatemogolo wa bona ka ditaelo tse di sepelelanang le kereke ya bona empa mara dipheko tše ba di hlatswitše ba tlo bona tšwelopele e kgolo malome ka kapa bangwe ge ba fihla ka kerekeng ba re bane moya o montši mara se se ba makatšang ba phetha mara moya ga o bulege why lebaka ke lengelo ile le rile lepheko mo maphelong a bona ene solanka ba sa lokišetše lengelo ile a go ne nto e tlolokang mo go bona dithulano di sa tlo ba gona ba tlo no bola ko go kerekeng ba tlo botla fela moya o ka se bolele why go ne le motho o swereng a go bontšhang gore ke nyaka go bolela mara go a gana so batho ba swanetše go hlokomela taba eo ka nnete prof mongaka ke na le Thandiwe Rampora Thandiwe a re khutšong ka kgašong na go a kgonagala gore tatemogolo ge e be e le ngaka ya setšhupe o a tlo go mo fa ditaola tše a bine malopo potšišo botse ga ke ya rabe ka bokgwari e dule ga botse kua ditsebeng tša batheeletši le babogedi ge re bolela ka ngaka tšhupe re bolela ka modimo o ile go gore o bereka ka dihlare o bereka ka dipheko ke nyaka go lemoša batho
se sengwe malome ka kapa ke le so ke le moremi Yeah. ke ne modimo wa Tšhupe. Modimo wa Tšhupe ke modimo wa swere go bongaka godimo ga motho. Ke modimo we le go gore malome ka kapa a go le ngaka ye sa sepeleng le yena. Why? Yeah. Ntle le modimo wa ga go ne bongaka. Motho ke modimo wa leshoka, ke modimo wa go rutwa dipheko, ke modimo wa go rutwa dihlare. Ge re bolala ka go bina ko go hlakella badimo. Oh yeah. Go bina ke go hlakella badimo. Ge o ka kwa motho a re Tšhupe e re rasetša ke moropa, ga a tsebe gore o bolela kang. Why ke re ga a tsebe gore o bolela kang? Dingaka tše dintši tša kgale tša diTšhupe ba di bitša dikiba. Ba bina kiba le moropa we le go gore ko wa go bina wa bongaka wa ba segaga borena di fapana ka gore ga re thoma re bolela ka moropa ka bona o sepelalana le tumelo ya segaga borena. Dingaka tše dintši tša diTšhupe ga bua le go ka di lebelele di a bina di binela go hlakela. Why? Lebaka ke gore motho malome ka kapa ga a sepele le modimo o moteng. O ka ba le modimo wa Tšhupe wa go tswa ga bo papago, o moteng wa semoya wa go tswa ga bo mama yena se ntša bego. Yeah. O ka se sepele ka Tšhupe tše pedi, ga e kgonagale. Yeah. Medimo e apanana e sepela ile e mebedi. O makale motho ba re ke Tšhupe mara o duletše go botla mo a dutšeng gona. Go ne nto e swatanganya e nyakang gore e bolele, ene gore e bolele santse e tsoše ke moropa. Moropa ka bona ke taelo ya badimo, ene moropa o kwa koša e re ga go lle mantšo mane a go tsoša bahu ba ba khwileng gore ba tla ba bolele le rena, ba re fe taelo re kgone go tseba gore re ya kae. Yeah. Mangelo ya ga bo rena koša tše ga rata tlamela tsona malome ka kapa. Bongaka bo Tšhupe ke re ngaka ye nngwe le ye nngwe o ile go ngaka o ka bina ka meropa, o ka no ba ngaka fela wa sebini, o ka no ba ngaka wa bina koša tše di rileng. Se se šalang godimo ga mmele goba le moyeng wa ga go ngaka Tšhupe o naga. Why ke re ne di ngaka Tšhupe le nna ke le soketa pala ka gare ga o mongwe a neng le modimo wa ngaka Tšhupe. Malome ka kapa ge re bolela ka modimo wa go go loriša ditaola ke ngaka Tšhupe. Ge re bolela ka modimo wa go go bontšha dihlare bošego robetše ke ngaka Tšhupe. And then modimo o sepela le modimo o mongwe wa semoya, modimo wa go rata go hlakela. Ga o hlakela modimo wala wa tsoga o tla go wena o bolela le wena ditaba. Taba ke gore rena mangaka a setšo goba batho ba go bereka ka moya bangwe a re kgone go dula fase re a tenyaka gore network ya rena e swara kae. Ke bolela ka gore connection ya gago le badimo ba gago gore e be gona o swanetše gore o e kry-e jwang a e nyake sehlare. O swanetše gore wena ka bo wena o te tsebe o ntebelele nna gantši ge kry-a dikoša ga ke di ria bošego gobane ke a tseba gore badimo ba gešo ga ba bua le dikgomo ge ke nyaka selo ba kgona go nkutullela sona mo sele go gona ene patla ka polelo ye kaone ya gore taba o tsebe go e bea godimo ga batho. Lebaka ke gore ke nyake šišitša gore badimo ba gešo ga botse ba sepela jwang. And then ka kgona go kwešiša gore medimo ye ka mokgwa e leng ka gona e nyaka ke bereka le yona ka tsela ye. Jwale taba ke gore malome ka kapa batho ba swanetše go te tseba ba te kwešiše. Dingaka Tšhupe di gona matšatšing a bole kgono ga re sa dumela motho a no tsupologa mola re re ke ngaka re re alafe bokoko wa rena bongaka ga bjale malome ka kapa ge re boruta batho re tloga re ba ruta ka bokgwadi bo bogolo mo e le go gore re tseba ga botse gore motho ge re mo ruta bongaka re a tseba gore o tla ba le kwešišo ene a kgona go šala dilo morago ga botse. So ngaka Tšhupe ga jwale re di nyakela bahlahli a se kgapeletše gore o bine. Go bina ke go bina o te tlhakelela wena mara ge o ka tsoga modimo o mongwe mo go wena e ka ba wa sekereke e ka ba wa lelopo wa sepelelanang le modimo le setšo sa segageno bangwe ba ne le mango mahlogo re lebelela gore ga botse tshepedišo le segageno le gore wena ga botse o mohlobo mang ntane dilo tšeo di accounta mo godimo ga gago ntane ke mo re reng bongaka Tšhupe
dingaka ka moka re nabo ya ke kgopela re re megaleng prof re megaleng re tope ba theeletseng ke ba re botse gore ditaola ka kua ga bo bona di gona ba bangwe ba berekile jwang ka tsona ikhonle se ba se kwago ba ithuta eng mabapi le taba ye ya bohlokwa bja go tlhatswa ditaola yeah 0648582771 0648582771 re mo metsotsong e masomepedi fela go itšola go ere ya lesome 20 minutes after the hour 10 o'clock re ka gare ga leno go la pitšentše kgolo motheletši wa mmutse community radio sehuba tloga mogolong ditaba di ema ka wena re lebeletse taba ya ditaola mo e leng goreng ditaola tše magagesho re bolela nnete ya mankgonthe di a kgokgo dikgoro tše dintšhi di na le tšona ba bangwe ga ba sa tseba le gore na gabotse di feleletše kae ba bangwe o tla kwa ba re malome sala a di tšea ba bangwe ba re rakgadi sala a di tšea ba bangwe ba rawa ba re sale di lahlelwa ka gare ga metse kgale dilo tšewe empa nnete fela ke gore dikgoro tše dintšhi mathata a ditaola ba na le tšona ka mmagaeng ga ba tsebe gore na gabotse jwa le ditaola tše tša mokganabe di tshwanetse di direga jwang o mongwe prof o no swere ke badimo ile setlogolo a norawa ba re ke tšee ditaola tše nna gape ke swere ke tate mogolo a tšea mokotlana ka moka ke phoso why taola malome ka kapa ge motho ya go e nyaka wa e lora ya ga a fihla o tla le pudi o hlaba pudi re mo riala jwala o topa pheko e tee ka mogare ga mokotla dipheko a tšea pheko e tee ya pudi a tšea e tee mola pudi ba le pheko tše pedi a tšea pheko e tee a sepela le yona le e tee ye e tswang ka gare ga mokotla a tšea e tee ya pudi a e lahlela ka kua gare ga mokotla mapele pudi e na le taola tše pedi aga o tšea e tee ka mo mokotleng aga mola puding yena o tšea e tee e tee boela ka mokotleng e tee e boela ka mokotleng mcrs mo moyeng dumela 0648582771 0648582771 ba re pudi e na le taola tše pedi ge o fetša go bolaya pudi ye ka gare ga mokotla o topa taola e tee ke moka mola puding le a shera o shera le mokotla o tšea taola e tee wena o tšea taola e tee 0648582771 0648582771 nke re kwe ka fa mo ba re ke kgopela go botšiša ntate moremi gore na go a kgonagala gore modimo a tle go wena mola gona le yo a moswerego ka molapeng gomme a sa phela e fela ge a fihla mo go wena ga a bonagale ga a bolele o no bona fela diaparo tšeo ba felago ba di bolela gomme motho owe a swerego ditaola a ga a di šomiše di no dutše ebile o gana ka tšona re tope motheletše pele prof mcrs mo moyeng dumela mcrs mo moyeng dumela tobela re gona ra lena tobela le kae mama awa nna re gona ya ya tate mogolo a lena o be a ne le basadi ba ba 6 alright taba ya go swana le eo mama e bonolo ge e tla mo
dipheko tša tatemogolo re ya go lebelela gore tatemogolo o ile ga a robala o robatše leweng goba o di beile ka gare ga thaba goba o ile a di epela goba tatemogolo dipheko tša gage di tšere ke batho na ge ile gore di tšere ke batho re ya mmotšiša tatemogolo ka ditaola tše di lego gona o wa re dumelela re betla dipheko tše diswa tše e leng gore di tlo tla ga botse na goba ge re ka lata tšela tša gago kua di ka se re tlele ka bothata na tatemogolo o tlo bolela le rena re no betlang tše diswa goba latang tšela ga re betla tše diswa re betla ditaola ge re fetša go betla ditaola re ya go nyaka lapa le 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 maswanedi mo ditaola tše di santšeng di dule gona ge re fetša go le ke re ya lapa leo re ya ntho re bitšang phekolo ya meropa re ya go le bitša le le ka moka le le bana ba mogalabe ra bina sa mathomo ro tšholla dipheko tša tatemogolo and then mo gare ga kgoro mangaka tla ba le gona di tlo bolela le rena pheko tšela di re botša gore tatemogolo o reng and then ga di fetša re botša re tatemogolo o reng ra bolela le tatemogolo mosagare ka moka a re botša dinyakwa a be a re botša le gore ba motšere ga botse a be a re botša le gore kgoro ye e hlapile ga botse a be a re botša le gore why kgoro ye gage e go lwewa bana ba sa kwane go sa be le dilo tše di botse mo kgorong ndene ra begela tatemogolo ditaola tšela ra di tšea ra di nokela ka gare ga juala dipheko di a nwa moroko di a ba ga botse tatemogolo a amogela pheko tša gage ra hlaba le pudi ya go bontšha gore tatemogolo dipheko še di tšona pudi ye ke beng ke bolela ka yona mo ke re topa pheko e tee ye nngwe ya ka gare ga dipheko lebaka ke gore pheko ga o e tswa e tee santse go tsene e tee dipheko ga di fele ge e le gore tatemogolo di tloga di le 60 santse di no ba 60 ga di fela ga di fokotšega ga di oketšege jwale tabašiwe e nyaka le e bolela le baka gae ndane sa mathomo le tle ka ngwakwaneng re tle re dule fase re bone gore tatemogolo a ka re fa tlhahlo e jwang e kaone ke a leboga mama le sa tlo išana le sa tlo bua le bolelane gampe lebaka e le tee mama le ka se thabe lena le phelang ra golwa lena motswala kgoro yena a sa thaba ene dipheko tša gage di ka se kgone go šala nageng lena bana ba gage le le gona ba le santšeng di lokiše tabae boledišanang ntwa yeo e tlo kgona go fela e be ga botse mama thank you 064 858 2771 MCRS mo moyeng tumela thobela a re gona rra lena thobela ya aga aga alright wa tseba re santse re direng a ke re pheko tšeo di topa go ya nokeng ka mehlale ka matšatši nka go fa maela gore e tla ka gae re re dule fase re bona gore pheko tše gabotse o di fa ke modimo o mofe ene o nyaka gore o di berekiše ka mokgwa wa mohutamang mara ga jwale mo tumelong yeo le mmo go yona o sekebe wa tšwa o tšwele wena e tla re tle re dule fase and then re kgopele badimo re ko gore ba ka re fa maela a mohutamang a makaone a e le go gore a ka kgona go kaonofatša bophelo ba gago dilo di kgone gore di sepele gabotse le wena o kgone go a kwešiša and then o tlo kgone go tseba tsela le tshepedišo ya ditaola tše ge di le ka mokgwa owa a di ka se go diele sefifi ga jwale gobane o sa le nakong ya go kgobokantšha dipheko ge di seno felelela mogala bo tlo go botša re ngwana ka ditše di feletše jwale o swanetše o di berekiše so
and then that's why ke re e tla pele re tsebe gore dilo tse o di fa ke mang o tlo tsebe gore go topile te o ye go moleboga a go fe yengwe gape. Thank you. Thank you, Mepa. 0648582771. MCRS o se mo ene MCRS Tobel. Re gona rale. Tobel. Yeah. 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 E ne le tšhupa o be a sa bile. Yeah. Ka ge mogala bo a go fa go dilo tše be le tšhupe o sa go bontšha tšona mo ditorong. Alright, a ke go fe maele a maso modimo wa tšhupe gore a go arabe ka pela o swanetše o bolele le yena godimo ga solo akere. And then se seng gape se nka go botša go sona kry-a nako o tle re tle re bone gore modimo wa tšhupe wo ba morakile kae. Ke se ke re ngaka ye nngwe le nngwe ne le modimo wa tšhupe mara empa ge re phethelwa ka ge mangaka re na le ntho e re bitšang mohlabo nyoko tšhupe e ne le tsela yona and then mondau ne le tsela yona and then go ka phetha ye nngwe ye seng gabotse go tše pedi tše o ka fetša o bušetša o mongwe modimo morago akere and then a ka go tsogela maatla. So ke mo ke reng go bina ene ba go hlakaela ka nako ye nngwe se gantši mo e leng gore o ka tlo go ngadiša modimo nto e leng gore e ngadiša modimo kudu e leng gore kwa tšhupe ke taba ya nyoko ye e leng gore o ka tšea motho wa tšhupe wa moješa nyoko wa mondau ke mo e leng gore go ba le bothata gona. So wena go nyaka gore o tlo kry nako o tle re dule fase re nyake tseba gore mogala bo o be a phela bophelo ba mohuta mang ene mogala bo wena o go kwatetše a go kwatela o e tla kae gona o rile eng ene gona godimo ga tšeo e le go gore di diragetše tate mogolo wa go nyaka o rieng leng dilo tša gago di lokele sepele gabotse gobane se se nkgatlhang o sa ne le wena mogala bo mara ga a nape a go fa polelo ya go tlala seatla kore o go fa gannyane o boela morago o go šia ka dipotšišo jwale modimo a go nyake a go šie ka dipotšišo santše ga netaba ya go fe yona e felelele gore ge o iša bathong o iše e feleletše. Tanki le tla mfounela ka morago ga lenanego ngaka re bolele nna le wena re bone gore re ka dilokiša jwang.
tharo tse di šetšeng di swanetše gore di hlatswiwe and then ge dipheko tšela di fetša go hlatswiwa re hlatswa le diaparo tše mara tsona re di hlatswa ka mokgwa wa tumelo ye koko a bego a le mo go yona re ra ona malakana matšhweu a kere aga di ka e tukutše le di tshumile mo go dituku tše tša makgekolo ka moka ge o e kwa kere diaparo motho wa badimo o ba le diaparo tše e leng gore ye ke seaparo sa gage sa modimo wa gage gare ga diaparo ka moka di ka no kgethiwa mara go tše pedi tše tharo go tlo ba le tše e leng gore tše ke tša gage ke tsona tše e leng gore ge re hlatswa re imolola tsona kudu gobane ke dituku tše e leng gore ngwana o tlo di lora a re ke kgopela tuku ya koko ya gore le gore then ke taelo godimo ga ngwana yona ntho e o re bolelang ka yona ya so ke tsona tše ke reng di kae ke tsona santseng di hlatswiwa and o boletše taba e nngwe e bohlokwa ši wa re dipheko di ile di a šala di berekiša ko mongwe ngwana wa mokgekolo ake le aga bjale re santse re tšea pheko tša mokgekolo e be tša mokgekolo re tšee tša ngwana borena e be tša ngwana borena pheko tše re santse re tle re di kgetlhe re dintšhe ripa tše pedi tša koko di be tša koko tša ngwana borena e be tša ngwana borena re be le mekotla e mebedi gobane mohlang ba re ngwana o swere ke koko a tsebe gore o lata sekhwama sa koko se sefe mohlang ba re ngwana o swere ke ngwana borena ba tsebe gore o lata sekhwama sa ngwana borena se sefe oh yena oh go kwele wala go kwišišitše re ka mpudi e tee ya tshadi re tlo hlatswa pheko tše tša koko ra be ra foka ka tšona ka moga le dihlare tše di lego gona kere ya re tlo bona re bereka jwang motswadi ka go fe maele ke kgopela before taba ye senyega go apele ka ge o bona e šetše e tšwa wena ka matsogo lokiša tše tša koko bana ba sa le gona ditlogolo di bone ntongwe le engwe ka lebaka la gore ge go ka sepela wena a gone motho o mongwe a tlo di lokišang dilo tšeo go šala go senyega go feta ka mokgwa go senyegileng ka gona ee o no founa koko le ge ka ba go sasa ke go fa maele ga gone molato felo thank you motswadi thank you prof ke lebeletše ka mo paging ya Dr. Mremi ke bona ye ke emergency go ya ka nna ba re prof le ka kapa ke kgopela go botšiša tate mogolo wa papa ditaola tša gage di beilwe lebitleng la gage jwale is that right or wrong now malome ka kapa
wa e bona ye ba e botsisang mo ke gopela wa e botsisang a no tsoga botsa ba gae go sasa ba itle kua ka batla ka kua gae goba a make sure gore wa mfounela ge re thaisa mo ke arabe kholo ga ge e be yena wa mathomo le ba ka shile lona ngaka ga e bolokwe le dipheko ngaka ga e bolokwe le dipheko ngaka ga e bolokwe le pheko tsa gage ge o ka boloka ngaka le pheko tsa gage bana ba bangwe ba tlong ba fa bongaka o tlo ba rela re batla ba epele bitlale ene ke bothata mafelelong o kry-a ile gore dipheko tsela di šetse di gatlhane le marapo a tatemogolo then go sasa ba re tatemogolo wa lla o swere ngwana wa lekgarebe ngwana o la o bitsa ka fane ya ga mokete tatemogolo gore ba natla lentši e taba e rile keng e sentse ke baka gae so ke a gopela go lemoša batho ngaka ga a bolokwe le pheko tša gage ge o le ngaka o bolokwa re ka no go fa mokgopha re ka no go fa lepara re ka go apeša leparo tše pedi tše tharo go ba le tše di salang tše re tsebang gore ye ke taelo godimo ga gago ye e leng gore re a tseba re ka bana ba tlolla ba tlo go nyaka goba o tlo ba roma gore ba tle ba nyaka seaparo sa gago se se rileng re tlo ba fa sa go re leboga prof nkere tope motheletše go 0648582771 0648582771 msrs o mo mo e dumela Thobela all right ya ke tla mo fa jona motheletši ke mo ka batla leletse tša Thobela. Thank you. 0648582771 msrs mo mo entumela re gona ra lena a gona ke eng ka mama yebo mama ninjani siyaphila mama bangakhuluma iqiniso ngoba umuntu bangasebenza ngamanzi isikhathini esiningi makaza lapha kuwe uzokufika ngokuthi akuhlabe uzwe ulokhanje uzo unesihlabi so into kumele ukuthi uyenze mama kumele ukuthi ufike sizokubona ukuthi singakhuluma nomkhulu kanjani ukuthi makafika lapha kuwe angamane akulimaza ngisho bothumele umkhulu kulo mama lo waya kuye bothumele umkhulu kulo mama lo waya kuye manje umama lo wathi amareason wakhe ukuthi angathwasise yini what ye why no mama wakutshela
umtshele ukuthi umkhulu sekafikile lapha kuye umtshelile ukuthi kuzokufika umntwana mina ngicela ukuthi umthwasise mara umama yena waphikisa amadlozi wathi mina la angisathwasisi usaphila lo mama yeah amadlozi akasebenze kanjalo abazokwazi ukuthi bakuthumele umntwana wena uzokubuya uphikisa amadlozi ubatshela ukuthi wena awusathwasisi ngoba umkhulu watshela wena wabuya waya enyangeni wamtshela ukuthi ngizokuthumela umntwana wami bese yena wayala wakutshela ukuthi mina ngeke ukuthwasisa ngisafuna ukuthwasisa phela lento leyo ukuthwasisa thina asisikhethele njengabantu sisiza abantu sisebenza njengamadlozi basitshela ngakhona ukuthi siyenzeni so into kumele ukuthi uyenze mama bengicela ukuthi uyokuphahla umkhulu ngamanzi umtshele ukuthi umkhulu lapho wangithumela khona phela bayala ukuthi bona abathwasisi manje ngiyenzeni mkhulu ngiye kuphi bengicela ukuthi ungikhombe endlela ukuthi ngimele ukuthi ngiye kuphi ukhulume naye namanje ukhulume naye uthandaza ukhulume naye ukhulume nomkhulu wakho umtshele ukuthi mkhulu phela mina ngeke ngikhona ukuthi uhlale ungilimaza mara ungangitsheli ukuthi ngiyenzeni umphahle namanje ukhulume nomkhulu wakho umtshele yonke into okhala ngayo azokwazi ukuthi akuncede bonga mina thank you ma'am 0648582771 0648582771 emsiyaresi umumo intumela Thobela Are aga la tla la botšiša taba e bohlokwa gantši re lebelela gore modimo wa go swereng ke monna goba ke mosadi a ke re gantši setšo sa segaga borena se re letsogo la mosadi ke la ka nyeleng ke e bea gabotse la monna ke la go ja ke re voile re a lebelela gore napudi ye re hlabela monna na and then ge re hlabela monna re tšea pheko ya ka letsogong la go ja re e lahlela ka gare ga dipheko tšela tša mokotla tate mogolo ra topa pheko e tee ka mola ra tšea ye nngwe ya ka mongeleng then ra sepela le yona ra ya le yona gae gobane ye e ya go mmatana le ye e tswang ka mo mokotleng wa tate mogolo gomme tate mogolo go a bontšha gore mohlabetše pudi ya mohuta mang ka pheko ye e tlabeng e tswa mo puding re e tšereng ka letsogong leo le sepelelanang le modimo ge e le wa mokgekolo re tšea ka letsogo la mokgekolo o leboga nna kudu. Thank you. Prof, o mongwe shumo ka mo ke bala melaetša e kwa gala ngo ka re ke di-emergency thata. Yeah. Ba re go na le ditaola tše mpša tše a filweng tšona ko thwasong. Yeah. Na e ka ba gona le bothatana go ne taola tše e leng gore ge ka kapa e tlile go thwasa ga moremi ba mo fa ditaola dipheko ga re fane malome ka ya molao goba tshepedišo ya gore le thwasane le santše le fele le ya go epa dihlare a re mo romele fela dihlareng re a tseba gore tseleng ya gage ya go epa dihlare go re santše a tsamaya topa ditaola ge nna nka mo fa ditaola tšešo di tlo mmakela bothata pele mo a yang gona segolo thata nna ke go mo hlokomela gore ditaola tša di topang tša badimo ba gage o di swara ga botsena pheko di a topwa yena se segolo ka ge ba šetše ba mo file bonnyane a tsamaya a epa dihlare tate mogolo wa ge o tlo mo fa dipheko tše e leng gore di tlo tsoša tše a di swereng di a kgona go mo fa maatla
ka nnete bro then dilo di a kgona go loka di a sepela ga botse a makala le yena lo tša gage di loka di sepela ga botse se sengwe le se sengwe sa kgona go loka sa sepela ka mokgwa maleba aga so ditaola ga botse go bolela nnete malome ka kapare tsa mare ditopa ke a leboga msrs mo moyeng dumela abe re gona le kae le kae ntate motho re gona ee ere ke a gona molato felo re ke tšee nomoro tša lena ka sebopego se re a di tšea thank you ntate motho thank you right 06.582771 msrs mo moyeng dumela Thobela re gona ra le thobela mama le kae awa ke rena ba o ntshwarele mama ena mmerekwa ka matšatši a o phela o le busy kudu mara ke tla leka ka maatla ka mokgong ka kgonang gore ke sware founu mama ee thobela ya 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 ditaola tše o be o ne le tšona di be di le ka gae o be o di beile ka kamoreng ya gago o be o di beile ka kamoreng ya gago hello le be le di beile ka kamoreng ya lena ditaola tše le beng di topile mama alright go ntse le o topile e tee a kere mama a gona bothata felo a ke go botse gore re ya go bereka jwang nna le wena re ya go bereka so ke tlo go thuša kudu mabapi le tabeng ya ditaola tše pa di tšering o tle ka gae ke tlo go botsa gore dipheko di ka ba di tšere ke mang gona re ka di bereka ka mokgwa wa mohuta mang akere and then sa bobedi se sengwe se se sona re swanetše go tseba gore ye o e swereng taola tšeo di fa ke mang gona o nyaka gore o di berekiše go dira eng akere jwale ke re ya nako o tle e sa le nako ke tle ke bone
gore ke go thuša buang ko go hlahla buang kudu tabeng ya ditaola tšeo and then re tle re bone gore re ka bereka jwang gobane pheko tšeo di a re bontšha gore di tswa kgole ene o di file ke badimo ba geno gobane le ngaka o ile a go botša re o fetile ditaola tseleng e le ge a tšhupetša ke badimo ba geno go bontšha gore o fetile se se ka go thušago tseleng jale e tla ka lebaka la rona ko o topa dipheko tseleng kgante o di topa di ne le diswiswi mara o kry-e diswiswi la gona le sa nyake pudi le no ba le nyaka dihlare tše dingwe tše di rileng and then re di hlatswe di be gabotse so e tla re bone gore re ka go thuša jwang o dule le dipheko tše e lego gore ka gare ga lapa di hlwekile dilo di tle di kgone go loka di sepela gabotse akere ee ya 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 ee ee ya badimo ba tlo go golofatša mama go ka se tlhokomele ne ke kgopela gore taba yeo e tše serious and then re bone gore re ka go thuša bang taba yeo ke kgopela gore o e tše serious ke tle ke kgone go go thuša a se papadi taba yeo o leng ka gare ga yona ka lebaka la re badimo ba go batša motho maoto a kere no gabotse a ke tšee nomoro tša gago mama a gona molato ke tla go founela tše ntšhi re di bolele thank you a re topo mafelelo 0648582771 mcrs mo moeng tumela rona le kae thobela ya o nwele mpholo bo o nwelang mpholo aga ee dilo tša mohuta manso ya